Yog nyob zoo hnub no kuv yuav los xub cev khaub ncaws tub tshiab na yom. Xws li qhov ntawm no na yom. Tam sim no kuv muaj yim daim na yom, muaj yim daim li nej pom no na yom. Los peb mus saib ces khaub ncaws seb ces twg zoo nkauj tshaj plaws na yom. Kuv tsis tau saib kiag yom. Saib ces twg zoo nkauj yom. Ces ntsuab ntsuab no pom xim siab tshaj plaws no kuv nyiam ces no na yom. Pais nkag tab laj lawm ces pom khaub ncaws zoo nkauj ces yeej xav yuav li yom. Tam sim no kuv yuav pais kis seb puas raug na yom, puas raug cov khoom pais yuav na yom. Yim daim xwb puas tsis muaj percent raug yom ntxiv yom. Tam sim no los kis kiag tsib daim na yom. Lawv daim npam xov hoob lawm yom, lawv npam xov hoob na tam sim no yom. Ua lawv lub kiaub lawm tam sim no yom. Lawv lub kiaub na yom. Lawv ib lub kiaub daim npam xov hoob yom, qhov tseem ceeb yom. Tshuav peb daim na tam sim no yom. Kis kiag ib thib ntxiv yom. Seb puas laib na. Hui, ngai kawg, lawv kiag qhov no na yom. Lawv kiag na yom, tseem tshuav ob daim tam sim no yom. Kis daim kiag thiab soj, seb laib tsi na. Hui, tseem raug tej daim niag ntxim ntxub no yom, tshuav ib daim xwb yom. Thib no mas kawg raug xwb xwb na yom. Raug kiag, raug kiag, raug kiag, txhob raug qha. Raug lawm na tam sim no yom. Xwb yuav pais lawm, muaj hmoo tiag tiag yuav yom. Kis qhov no muaj hmoo tshaj plaws na yom. Xav mas yim daim xav mas laib khoom zoo mus no na yom. Yus luag tau yim khaub ncaws na tam sim no yom. Peb tw me ntsis ntxiv ces laib na yog tias yus tw na yom. Los mus saib laib tsawg daim na yom. Ne, laib ob daim thiab ib lub lub kiaub na yom. Los mus saib na yom, saib yam khaub ncaws yog kis npaum cas na yom, ces ntsuab ntsuab ntawd na yom. Ces ntsuab ntsuab no seb yuav kis npaum cas. Ub, peb lub nkaus yom, peb lub lub kiaub ib lub ces yom. Tw ib lub ntxiv ces laib na yom. Laib ua ib lub lub kiaub no thiab ib lub nyob ntawm xim xaj na yom. Ces laib lub xim xaj los ces laib ob lub lawm yom, ces tshuav ib lub ntxiv xwb yom. Ub, tsis muaj nyiaj tw yuav ua cas yom, tshuav tib lub. Tw tw ces kug tas ces tsis muaj nyiaj tw na yom. Tshuav tib lub, tshuav me me ces laib kiag na yom. Lub tom no ces xav yuav ces laib na yom, laib lub uas ntawm xim xaj los ntxiv yom, lub uas thib ib kawg nkaus hauv yom. Ub, tsis muaj nyiaj tw lawm cas laib lub zoo nkauj no yom. Yuav luag laib yom.